Prosesu eleisaun suku segunda volta iha suku Comoro, liuliu aldeia Golgota, la'o ho di'ak no lalais. Xefe aldeia Golgota, Agostinho de Souza Pereira, kompara eleisaun suku segunda volta ne'e diferente tebes tanba iha primeira volta ne'e mosu fallansu barak. Tuir nia, prosesu eleisaun suku segunda volta ne'e lalais liu no sistema atendimentu ne'ebé di'ak. Kompara ho be sira eleisaun primeira ronda, entre eleisaun primeira ronda ho segunda ronda ne'e diferente tebes. Diferente tebes. Tanba iha primeira ronda ne'e iha fallansu boot ida. Fallansu boot ida, se tuir loloos ne'e, ita atu ko'alia loos katak be regulamentu ida be eleisaun nian ne'e, nia hakarak lakohi nia tenke hahú iha tuku 7 to'o tuku 3. Mas prontu, komu situasaun ho be fallansu be sistema, entaun iha eleisaun primeira ronda ne'e, han tempu, kada vez iha aldeia ida-ne'e kuaze toka to'o tuku 3. Tuku 3 ba tuku 4 mak foin remata. Iha segunda ronda ne'e, ninia be prosesu lalais. Lalais. I agora daudaun mós ha'u bele hatete dehan katak ha'u-nia populasaun balu seidauk mai tuir vota. La hatene haree took to'o orsida tuku 3 tanba agora hela oras hira tan. Parese tuku 3 ne'e sira sei mai hotu vota. Maibé ami koñese. I dala ruma mós, sira balu hatene, sira balu bazeia fali ba ida eleisaun primeira ronda ninian. Hanoin katak sistema ne'e kontinua ho hanesan ida be primeira ronda ninian. Dala ruma mós sira sei la mai vota. Maibé ita espera katak orsida tuku 3 ne'e sira sei mai vota. Tanba agora daudaun ne'e prosesu lalais, tanba iha de'it kandidatu na'in rua de'it ba xefe suku de'it. Portantu, eleisaun suku tinan 2023, primeira volta realiza iha sábadu loron 28 fulan Outubru, no segunda volta hala'o iha loron 13 fulan Novembru ne'e. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.